anhte target nga hku rai nga ai. 110 hkungla nga shakawng kungdawn hpe anhte ni arau sha jawm myit mang mat wa na shaning rai nga ai hte maren, dai ni gaw anhte ndai Hebre ni a ga kanu nambat 9 rai nga ai. Grau nna shakawng kungdawn, 119 lang na shakawng kungdawn, 65 kaw na 72 lapran e rawng ai mungga ni hpe e anhte rau sha jawm myit mang sa wa ga, ngu na ga saw ai hku re. Ndai ga kanu e jahku, nambat 9 ga shi hpe nsen gaw hte nga rai nga, hte. Hte ngu ai ga a lachyum gaw ka tawng atsip nga ai lachyum rai nga ai. Grau na ndai hte ngu ga si gaw, Chyum laika gaw ahkyak ai. Karai Kasang gaw mungkan ga hpe hpan da ngut ai hpang, mai kaja nga ai. Aye hte, hta ngu ai, dai hta ngu ai, hti, hte ngu ai nsen hte Karai Kasang a n-gup n-gau kaw na pru ai lam rai nga ai. Grau na Hebre masha ni gaw ndai hte, ndai ka tawng zawn re ai, tsip zawn re hpe mu shaloi, shanhte hpa baw shadum la ta nga yang gaw, kanu a hkritung, pregnancy, femininity ngu ai, ndai hpe e myit dum la hte e, shangai shapraw ai lam. Hpa majaw nga ndai hte gaw ga kanu kaw na mung nambat 9 re. Ya anhte ni ma gun ai shaloi, Myen ga hku na nga, Kula loi, Sela moi nga, Kula jahku, nambat 9 rai nga, shangai ai. Ndai gaw nni nkri hte e, anhte Madu Yesu Hkristu ga shadawn hte tsun ai. Nni nkri hte e ma gun ai kanu gaw nni nkri hte shangai shapraw ai rai timung, ma myi man hpe e bai mu ai shaloi gaw, kabu gara ai, mai kaja lam hpe shi hkam la lu ai. Yawhan laika. Ndai gaw nni nkri kata kaw rai timung, Karai Kasang gaw mai kaja ai hpe galaw ai, shangai shapraw ai, ngu ai hpe e, grau nna shadan shadawng shangun ai ga si hte rai nga ai. Dai hte lakap na mung shakawng kungdawn sara wa mung dai ni gaw, anhte hpe e shi tsun ai shaloi gaw, ndai paragraph hta e, ahkyak gaw hpa baw ta nga yang gaw, nni nkri kata na Karai Kasang a mai kaja lam hpe shi tam ai lam hpe e, shi a mahkrum madup, shi a hkam la lu ai, sharin la lu ai lam ni hpe e, shi tsun dan na, dai ni anhte madat ai ni mung, dai hpe e hkam la mai na lam nga mali ai hku re. Anhte ni hkring hkring shi gaw nni nkri lam hpe tsun ai, 71 hta e, nye a matu nni nkri hkrum na mai nga ai, da. Oh, it is good for me that I was afflicted. Kadai wa lu tsun na ta? Ndai hpe e anhte myit mang lu na lam nga hku re. Ndai gaw hte nambat 9, gun ai, hkritung kata kaw na shangai shapraw ai. Dai ni anhte mung, anhte grau na hkalup hkringhtawng kaw na yu sa wa ai ni, dai ni hkalup hkringhtawng masat laban mung rai nga ai. Anhte lai wa sai shaning 110 ning jan, 1312 nga yang gaw, anhte 140, ram rai wa sai, ning, anhte March 19 ya shani hta e, anhte Manmaw, Gauri Krung, Bamwang mare, Namawk hka hta e, anhte a hkalup kaji kawe ni marai sanit, Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la ai hku na, hkap la, kamsham ai hte e myit malai hkalup hkam la nna, anhte ndai dai ni a kashu kasha ni hku na, dai ni kaw na shangai shapraw la ai hkrum ai lam hpe mung anhte ni myit dum mai nga ai. Dai majaw ning re ai shani ninghtoi ni hta e, anhte mai kaja lam, anhte hkalup hkringhtawng ngu ai hpe anhte myit dat yu shaloi, anhte hkalup hpung masha ni gaw rai nga ai, rai timung, dai lam anhte gade ram myit sawn sumru yu ai kun? Anhte hkalup hkringhtawng mai kaja lam law law nga ai, langai lahkawng, believer baptism, kamsham ai ni a hkalup, Ndai lam ni gaw anhte mai kaja nga ai. Priesthood of all believer. Anhte kamsham ai ni gaw kadai mung hkinjawng agyi re ai. Karai Kasang kaw e anhte matut mahkai na matu anhte lapran kaw masha n ra ai. Karai Kasang hte anhte ading tawk matut mahkai lu ai. Ndai lam ni hpe e anhte ni hkringhtawng hpe anhte myit yu let, anhte chyeju dum shakawn na lam mung nga ai hku re. Ya dai ni anhte ndai hkalup hkringhtawng shani hta e grau nna, shakawn kungdawn sara wa hku nna, shi gaw shi mahkrum matup hku na tsun ai rai nga ai. Shi mahkrum matup hku na tsun ai rai jang she anhte gaw hkam la lu ai. N rai jang, nang marai ngai ngai grai na machyi makaw, nni nkri hkrum nga shaloi, ndai nni nkri hpe n hkrum ga wa tsun yang, mai na re yaw, dai gaw hkring mi sha re ai gaw, mai kaja hku na tai na re nga jang, shi hku na well meaning, shi hku na grai rai na gaw, nang hpe myit shapyaw, nang hpe myit shapyaw na matu tsun ai ga gaw rai nga ai. Rai timung, ndai n hkrum sha wa ai ga kaw na tsun ai she shaloi gaw, hkam la wa mung kachyi mi gaw, hkam la lu na yak ai. Ya ndai dai ni, ndai shakawn kungdawn sara wa gaw, shi ndai hpe e, nni nkri hpe e, shi tawt lai lu wa ai ngut ai hpang, shi gaw sakse hkam ai hku nna, shi nni nkri lam gaw, shi hkam la lu gaw mai kaja nga ai, ngu ai de, shi du ai lam hpe e, ndai laika hku nna shi tsun dan ai lam rai nga ai. Ndai shakawn kungdawn sara wa shawng nnan e hpaw na tsun wa shaloi gaw, na a mungga hte maren, na a mayam wa hpe nang kaja ai lam galaw nit dai, kaja ai hta, ya ndai gaw, Hebru ga hku na ndai hta, nsen mung hkring hkring shi gaw lawng ai hku rai nga. Kaja ai lam hpe e, Karai Kasang wa e nang galaw nit dai da. Dai timung, anhte bai hti mat wa shaloi gaw, shi a makau grup yin masha ni shi hpe jahpoi sawng ai lam ni hkrum ai, shi nan mung, nni nkri lam ni hpe e hkrum ai, lai wa sai lam ni hpe mung shi tsun dan na hpe anhte mu lu ai. Anhte matut na 67 hta e, nni nkri garai n hkrum yu yang, ngai lam dam ni ai. Shi, nni nkri de n hkrum sha shi shaloi gaw, grai pyaw hku na sak hkrung hkawm sa lai wa, hpa mung ra ru tsang ai lam hpa n nga ai. Rai timung, dai majaw shi gaw ra ai hku galaw ai. Rai timung, shi hkam la gaw, ndai nni nkri hkrum ai majaw, shi gaw Karai Kasang kaw bai nhtang wa lu ai. Grau na Karai Kasang hte e shi, grau na sung ai hku na, sak hkrung lu ai, makam masham hta mung grau na kung wa lu ai lam. Anhte sak hkrung lam hpe mung anhte myit dat yu ga. Anhte kaw e machyi makaw kaba hkrum ai shaloi, anhte hkrit hpa tsang hpa hkrum ai shaloi, yawn hkyen kaba hkrum ai lam ni hta e, anhte ni dai gaw kaja lam gaw n rai nga ai. Rai timung, dai ni a majaw, anhte gaw, Karai Kasang de e bai nhtang wa lu, anhte sak hkrung lam, anhte makam masham hta grau na kung wa lu ai maga de e shi du ai. Dai majaw Karai Kasang a grai mai kaja lam gaw, nang mabyin masa kaja ai shaloi Karai Kasang gaw mai kaja ai ngu hpe shi hkam la n rai nga. Mabyin masa nang gaw byin ai ni, nni nkri lam, n kaja lam byin ai rai timung, ndai n kaja lam hta na Karai Kasang gaw mai kaja lam hpe e, shabyin ai lam hpe e shi tsun dan ai lam hpe e anhte mu lu ai. Anhte Chyum laika kaw e yu ga nga yang, Yawsep na sak hkrung lam mung, hpang jahtum du hkra, anhte la yu yang, dai hkrang htum na zalan ni gawng n chye yang gaw, shi sak hkrung lam gaw, grai rai na yak hkak ai nni nkri sak hkrung lam rai nga. Shi a kahpu kanau ni shi hpe e n tsawra ai, betray, shi hpe e titsa hpaw kau ai hpe shi hkrum ai, kahpu kanau ni a dut sha kau ai hpe shi hkrum ai. Shi kaga buga de du mat wa na, gara hku rai wa na re n chye ai lam ni, ru-yak tsinyam law law hkrum ai. Rai tim, dai hkrum ai ten gaw, shi gaw Karai Kasang shi hku na mai kaja magam bungli galaw nga ngu, shi gaw gara hku na mung mu na lam n nga taw nga hku rai nga. Rai timung, shi gaw jahtum e, Shi, Karai Kasang gaw shi hpe lam amyu myu hku na shaw la ai hte, byin wa lam ni bai bai yu rai jang he, ha, ye, ndai gaw, ngai nni nkri hkrum ai gaw masha shabyin ai sha n rai nga ai. Ye, nye kahpu kanau ni, shayak ai majaw ngai hkrum sha ndai, Karai Kasang a lata lamu gaw law law hpang gaw rai nga ai, nga na, ndai Npawt Nhpang laika daw kaba 52 hta e, shi gaw, nanhte gaw ngai hpe n hkru n kaja ai hku na galaw ai rai timung, Karai Kasang gaw mai kaja hku na shabyin nga ai. You meant evil against me, but God meant it for good. Ye, ndai lam hpe anhte dai ni, anhte nni nkri hkrum nga ai ten hta gaw, anhte mu na gaw yak na re. Ngai gaw yak hkak hkrum nga ai, machyi makaw hkrum nga ai. Ye, Karai Kasang a mai kaja, rai timung, ye, shakawn kungdawn sara wa mung, ye, Yawsep a asak hkrung lam hpe e yu ai shaloi mung, anhte a machyi makaw ai lam, painful but purposeful. Karai Kasang a yaw shatawng shada lam, nga taw nga ai lam hpe e, anhte mu lu ai. Anhte a nni nkri gaw Karai Kasang a yaw shatawng shada lam nga ai nni nkri rai nga ai. Dai hpe shakawn kungdawn sara wa mung, shi hkam la ai hku rai nga. Ngu na shi matut na Karai Kasang kaw shi shakawn kungdawn let, "You are good and do good, teach me your statutes." Nang gaw kaja ai hte maren, mai kaja ai lam hpe galaw ai wa rai nga ai. Anhte Chyum laika kaw yu ai shaloi gaw, Israela masha ni asak hkrung lam, ya dai ni anhte hti lai mat wa ai Esaia laika, ndai gaw nni nkri hkrum ai mayam wa lam rai nga. Dai majaw, chyum sara ni gaw, ndai kadai ta, "Who is this suffering servant?" Ndai nni nkri hkrum dai ni anhte hti mat wa shaloi mi chye na na yak na zawn re n re ni? Ye, Esaia wa tsun mat wa. Ndai gaw, ye, anhte Chyum laika hku na yu da yang gaw, nni nkri hkrum ai Israela masha ni hpe tsun ai mung mai byin ai. Israela masha ni gaw Karai Kasang shanhte hpe sharin shaga mayu ai majaw, Babulon de bawng dung hkrum mat wa. Babulon gaw shanhte nni nkri hkrum ai hte, ye, grau nna dai nni nkri kaw na mai kaja lam bai prin byin wa ai lam mung re. Dai hte maren Esaia myihtoi wa nni nkri hkrum ai lam hpe, ye, shi yaw ndai gaw tsun ai. Ngu na hpang yan de Hkristan ni gaw, ndai gaw Madu Yesu Hkristu hkrum na nni nkri hpe tau hkrau nna tsun ai lam rai nga ai, nga na, i, ndai hku na, anhte ndai ni na hti mat wa kahti galai hta e mu lu ai. Ya ndai hpe nni nkri hkrum ai lam ni hpe anhte yu dat ai shaloi gaw, i, grau nna Mawshe hte Israela masha ni a lam, Mawshe gaw tagye, revolutionary hero, Israela masha ni hta gaw shi hta grau ai masha n nga da. Rai timung, galoi asak 80 ning ram du hkra, shi gaw Karai Kasang shi hpe e lam amyu myu, yak hkak ai lam amyu myu hku na, nni nkri lam hku na shi hpe hkawm shangun ai. Shangai wa kaw na pyi yu le, kanu kawa, kanu a chyu atsawm n lu chyu ai sha ma bau hku na kaba wa. Loi rai wa sai nga yang mung ndai wa gaw, ma bau re chye yang, Egutu masha ni mung ndai wa hpe ai n kam, wora ni mung ai n kam. Ye, ndai Israela masha ni mung ndai wa gaw kaning re kun law na wa n mai gaw alo daw yi. Egutu ni mung ndai wa amyu sit n re, dan re hku na hybrid hku na shi kaba wa rai nga. Dai hku kaba wa, kaba wa rai na hka, manghkang byin sai. Shi a Israela masha ni hpe sa makawp maga na, Egutu wa hpe sa sat kau yang, shi hpe hprawng ra mat wa, refugee bai tai mat. Refugee tai mat na nam kaw mung, ye, ndai zawn rai na, yak hkak, hkawhkam kasha pyi re, ya rai tim nam kaw en, shaning 40 ning hku, ye, ndai sagu rem bainam rem rai na, ye, shi nga lai wa, ye. Ndai lam ni law law hpe mu madat ai shaloi gaw, shi kaw byin pru ai nni nkri lam. Dai lam ni gaw Karai Kasang a hkyen lajang ai, Karai Kasang a magam bungli galaw na matu shi hpe hkyen lajang ai mabyin ni rai taw nga. Israela masha ni nam mali kaw 40 ning tup, ye, hpawt ni hpawt ten hpa byin na re n chye, ye, tinang a buga hpe e kau da ra ai. Shanhte nni nkri kaw hkawm ai hkrun lam rai nga 40 ning. Dai gaw Karai Kasang a masha tai na matu hkyen lajang ai lam rai nga ai. Ye, nni nkri hkyen lajang ai. Preparation. Ye, hkyen lajang ai nni nkri. hpe ndai kaw mung, ndai shakawn kungdawn sara wa gaw shi yin la lam hpe anhte mu lu ai. Masum hku na gaw, shi kaw hkrum ai ningkri gaw shi hpe shating sharai ai ningkri rai nga ai. English hku na gaw, anhte hti yu ga nga yang, "It is good for me that I was humble, so that I might learn your statute." Na a ga madat ngai sharin la lu nna, na a matu, nye a matu ningkri hkrum ai mai kaja nga ai. Yan ndai kaw e, anhte hpe yu dat ai shaloi gaw, shi lam dam mat wa ai, shi hkrun lam lam dam mat wa ai kaw e, ningkri hkrum wa ai, da shi sak hkrung lam hta. Dai shaloi gaw, shi gaw, ningkri gaw shi hpe e sharai shading ai lam rai nga ai, nga na, shi hkam la lu ai lam hpe e, anhte mu lu ai. Anhte Dawi hkawhkam, shi ndai zawn re ningkri hkrum lai wa sai. Dai gaw shi hpe amyu myu rai na shi ningkri hkrum ai shaloi, Karai Kasang kaw bai nhtang wa lu shangun ai lam hpe e, anhte Chyum laika kaw e, anhte hpring hkra, anhte mu lu ai lam hpe e, mu lu ai. Grau nna, shakawn kungdawn sara wa gaw, ndai gaw mai kaja nga ai, da. "It is good for me that I was afflicted, that I might learn your statutes." Na a mungga hpe ngai sharin hkam la lu na matu, nye a ningkri lam gaw mai kaja nga ai. Yoba, Chyum laika na Yoba, grai dinghpring ai wa re. Shi gaw, Chyum laika kaw na tsun ai Karai Kasang shangun ai lam hpe shi galaw yawng hkra galaw ai. Grai dinghpring ai hku na sak hkrung ai. In case, shi n chye ai sha shut kau na mara nga yang na matu pyi naw shi gaw, n chye yang, n chye ai sha shut kau na mara a matu shi tawng hkungri hkungga sak nawng ai wa rai nga. Shi mai byin ai ram, rai timung, shi gaw ningkri hkrum ai shaloi, shi hpa baw sharin la ta, nga anhte ni Yoba laika 42:5 kaw tsun ai. Shi, ndai hku ningkri ru ai jam jau ni hkrum ngut ai hpang hpe shi, "Now my eyes see you." Ya she ngai, nye myi gaw nang hpe ngai mu lu nga ai. Ya anhte ngwipyaw ai ten, kabu gara ai ten, anhte yawng hkra chyeju hpring ai ten gaw Karai Kasang hpe e, anhte Karai Kasang a lam asan sha chye lu na, Karai Kasang hpe e anhte grau chye lu na matu yak ai hku rai nga. Yoba gaw dai, shi ningkri ni law law hkrum ai sha, ngai ya she, nang nye myi hte jaw nang hpe ngai mu nngai, nga na shi gaw yin la lam hpe e mu lu ai. Dai majaw ningkri gaw anhte a mu mada lam hpe e galai shai shangun ai. Shakawn kungdawn sara wa ningkri hkam la ai lam hpe tsun nna, anhte a sak hkrung lam mung galai shai lu ai lam hpe e anhte mu lu ai. Madu Yesu Hkristu a ningkri a jaw e, anhte dai ni, anhte sak hkrung lam ni mung, galai shai ai, myit mada shara hpring ai sak hkrung lam hta e, anhte hkawm sa lu ai lam rai nga ai. Lai wa sai bat, anhte na bat hpang manga ya shaning ai, wa lahkawng baw kau ra, wa lahkawng ya ga shagang pyi chyi mi, ndai baw na nga shaloi, sara wun wa instruction ni jaw ai gra hku, ai na nga shaloi gaw loi mi, hpa majaw ngai wa ye, dai ram naw, dai naw kaji nga wa ni baw kau ra wa sai kun ngi na, ndai gam n kaja majaw. Rai timung, ngai hpa baw sa myit dum ai i nga yang, anhte tsawra ai hpu wa, hpungtau maran Zau Seng, lai wa sai, bat hta e shi, ndai dialysis galaw na matu, shi, dai gaw surgery kalang lang shawoi gaw langai sha galaw ra, lai wa sai bat gaw lahkawng lang shi galaw ra, hku rai nga. Ya ngai dai gaw, sara wun wa ngai hpe e, si htu bang wa na shaloi, ai, Hkau Seng a hkam sha ai hte, shingdaw yung ngai na hpa n rai nga ai, ngu na, n-gun la na, baw kau sai hku rai nga ai, anhte ningkri lam, Ngu ai, hkau seng na ha hte, a rai ngai gaw hpa pyi complain galaw na lam n nga ai, ngu hku nna, ye, myit hpe e, ye, dai hku shaja la lu hku rai nga, ye. Dai, anhte a nni nkri, Madu Yesu Hkristu a nni nkri, dai rai nga, anhte lai wa sai bat, anhte Chyum laika sharin ai shaloi mung, ya hte nni nkri lam hpe e, anhte sak hkrung lam hta, anhte Hkristan sak hkrung lam hta e, ye, anhte mai kaja magam bungli galaw ai majaw, anhte nni nkri ni anhte lam amyu myu hku na hkrum hkra ai. Ye, dingman ai majaw, nanhte zingri zingrat hkrum ai shaloi nanhte a lu myit dai, da Madu Yesu Hkristu tsun ai. Ye, anhte dai zawn e nni nkri hkrum ai shaloi a lu ai lam hpe e, ndai shakawn kungdawn sara wa mung, i tau hkrau nna tsun da lam hpe e, anhte mu lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni anhte bai wa hti yu ga, shakawn kungdawn 119, 65 kaw na 72 gaw, ndai shakawn kungdawn sara wa, shi a sak hkrung lam hta e, shi, ngai hkrum ai nni nkri gaw mai kaja nga ai. Karai Kasang nang gaw mai kaja nga hte maren, mai kaja magam bungli galaw ai. Ndai nni nkri lam gaw ngai hpe e lam yit mat wa ai kaw nna, ngai hpe shading sharai ya lu nga ai. Anhte sara wun wa anhte hpe e, shanhte lang ai surgery knife, lang na, galaw wa shaloi gaw, anhte hku na gaw nni nkri hku na anhte mu lu. Timung sara wun wa hku na yu gaw, ndai anhte hpe nni nkri n rai nga, shamai shatsai magam bungli sara wun wa galaw nga rai nga. Anhte lu na ni hku na gaw ndai gaw suffering rai nga. Ye, ye. Anhte Karai Kasang a hku na yu dat ai shaloi, anhte gaw byin wa nni nkri lam ni amyu myu gaw anhte hpe sharai shading na, anhte makam masham hta grau na sung htam ai Yoba zawn rai na, Karai Kasang hpe mai kaja lam hpe anhte atsawm sha mu lu na, Karai Kasang a myit ra ai hku na hkawm sa lu na. Dai majaw shi a perspective, shakawn kungdawn sara wa mu ai lam shai mat wa, ngai kaw nni nkri hkrum ai gaw mai kaja nga ai. Ndai gaw, anhte sak hkrung lam hta e mung, anhte kaw nni nkri gaw du wa yang n re, du wa ai, shi hte shi. Rai timung, Karai Kasang gaw ndai lapran kaw rai timung, mai kaja ai magam bungli na a matu kaja jahtum ai hpe galaw nga ai. Dai lam hpe anhte myit jum let, Karai Kasang kaw e anhte ni grau na ni htep ai hte, shi a sharai shading ai lam hpe hkam la ai hte, anhte sak hkrung hkawm sa lam na lam nga mali ai, ngu na ndai mungga hte yawng grau hpe n-gun jaw mayu hku re, chyeju kaba sai. Kaya ndai ten hta gaw, anhte